Salom, mejuah-juah man banta kerina senina Moria si bas ingan enda, bage pe senina Moria kami si lit i rumah. Bujur sikataken man Tuhan, sebab enggo ka kita itemanina i bas kita ngelakoken aktivitasta si gedang-gedang wari enda, ras enggo ka kita banci pulung i bas ingan enda lako ngelakoken PA Morianta i bas berngi enda. Temanta i bas wari enda, perjumpan ras Yesus peturah perubahen. Man bandu, pertua kami, kakak nande Lola, enggo banci benakenndu. Salam mejuah-juah. Kami sebagai nyonya rumah i bas paksa enda ngajak kita kerina Moria si i rumah ras-ras kita er-PA i bas berngi enda, janah sibenaken PA-nta. Ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 217, siendeken kari ayat 1. Mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si melias, Bapa si dem kuasa, Bapa si itandai kami i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas iberendu kesempaten denga man kami, lako kami ngorati katandu i bas berngi enda. Kam si pepanken katandu si kentisik nari ipelajari kami, Bapa. Gelah katandu e banci pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami setep-tep wari, selaku kami nande i tengah-tengah jabu kami. Kuasaindu kami, Tuhan, kuasaindu pusuh peraten kami pe sekalak-sekalak, Tuhan. Kesahndu si Badia si ngajari kami, gelah enda banci idalanken kami i bas geluh kami. Bujur, Tuhan, kerna detaser kami si kentisik nari ngelayasi katandu, enda pe Kam si mereken gegeh man bana, si masu-masu persiapenna pe, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kata si isehkenna man kami banci pe igunaken kami i tengah-tengah jabu kami. Bujur, Tuhan, toto si la serta enda iendesken kami, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Seh kita ku pengogenta i bas wari si sendah. Ogenta Lukas 19 ayat 1 seh 10. Lukas 19 ayat 1 seh ayat 10. Mari siperdiateken ras-ras. Jesus ras Sakeus. Jesus bengket ku kota Jeriho, janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Jesus e. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena, dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihina batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus, janah ialo-alona Jesus alu meriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap, sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Moria si kelengi Tuhan Jesus, temanta i bas wari si sendah, perjumpaan ras Jesus mpeturah perubahen. Perjumpaan ras Jesus mpeturah perubahen. I bas ogenta ndai uga sekalak Sakeus. Sakeus yang dengan segala keterbatasannya, tapi metedeh atena. Enggo ibegina berita kerna kehebaten Tuhan Jesus, kerna pepalem kalak sakit, kerna pengerana Tuhan Yesus, kerna kata-kata si enggo ibelasken Tuhan Yesus, carana ngajar, enda enggo sangat menarik man bana, sehingga kerina rungga-rungga e, kerina halangen-halangen e, gendek ka ia. Sakeus kalak si gendek kalah daging kulana. Jadi, la e membatasi ia untuk peseh sura-surana njumpai Jesus si enggo tedeh kal atena. Jadi, inangkihina batang ara, nangkih ia ku datas untuk keinginenna jumpa ras Jesus. Jadi, arah enda mungkin kita sebagai Moria untuk jumpa ras Jesus bagi Sakeus enda, pasti melala halangenna. Pertama lebe keinginan daging. Keinginan daging. Peduaken sura-sura doni. Sura-sura doni, enda pe situhuna termasuk kang mungkin keinginan daging. Tapi enda me usur melala halangenna erbahan kita jumpa ras Jesus. Ate kami, penggejapen kami nge enda, temanta adi jumpa ras Jesus, jumpa ras Jesus mpeturah perubahen nina. Amin gia kita enggo kalak Kristen nai-nai nari, adi lenga lit perubahan bas ita, ntah lenga bo kita jumpa ras Jesus. Adi lit denga ukur si murah tersinggung, lit denga iri hati, lit denga hobi ncakap-ncakapken teman, menilai orang secara negatif. Ntah labo pas, ntah penggejapen kami nge enda ngenca, ntah amin gia kita Kristen marenda nari, kitik-kitik nari deba kita enggo Kristen. Ntah lenga bo kita jumpa ras Jesus ateku ka senembas. Sebab uga Sakeus enda, dia bisa melewati halangan-halangan. Fisik pendek, perdosa, perdosa. Ia ijelek-jelekken kalak perban dahinna pengalo cuke. Bagi si teras-ras kuakap seh nge jaman gundari enda enggo kenca ningen pengalo cuke. Hal-hal si selakken nge ateta. Bagi gundari ban enggo canggih, kalak pajak mungkin lanai kebiaren, sebab enggo lit sistematisna untuk kita nggalari pajak. Adina cuke ningen kuakap adi banci elakken, elakken. Dan konotasi untuk orang yang memungut cukai, menurut apa, jelek denga. Jelek denga sebab si teridah kal korupsi, bagelah ecek-ecekna. Adina pegawai negeri si deban mungkin ban labo sen kal jemakna, adi cuke me terima sen, serahken sen. Jadi litlah mis je konotasina kalak si la bujur bage teridah. Jadi enda me halangen si ihadapi Sakeus. Dia seorang yang pendek, seorang yang dicap orang yang tidak baik, tidak jujur, penipu, orang yang kaya dengan cara yang tidak halal. Bagelah penilaian kalak. Tetapi enda kerina la erbahansa Sakeus la jumpa ras Jesus. Jadi kiam ia leben, bancilah sibayangken adi kita gendek, nce enggo nterem jelma, ernen sekalak si man hormaten siakap, katakenlah gundari kita jumpa Jokowi adi nterem kal jelma. Me terpaksa nge si buat cara. Bagenda me Sakeus enda. Jadi dia melewati semua halangan-halangan itu untuk bertemu dengan Tuhan Yesus. Dan kenyataannya kai? Ketika ia jumpa ras Yesus, sura-surana cuma ngenehen. Uga kin Yesus si iberitaken si hebat ndai? Seh je ngenca sura-surana. Tapi ketika lit sura-surana nijumpai Jesus, tuhu-tuhu kemalemen ate si idatkenna. Kai si idatkenna? Nina Tuhan, "Kam ras isi jabundu, jabu enda diberkati Tuhan." Ence maksudna ndai jumpa enda enggo kesilang. Jadi lebih asa si lagu Karo pindondu sada kubere dua nina, lebih asa si e. Jadi Tuhan Yesus, Sakeus hanya ingin ketemu, tapi Tuhan Yesus malah mampir di rumahna, nginap. La ikataken jenda nginap, tapi kesilang ningen e tentu paling lang litlah perlu minum-minum teh bagi adi kesilang ningen. Jadi me lebih asa si dimaui Sakeus. Jadi kepeken bagenda kuakap, adina kita jumpa ras Jesus, si jumpai Jesus, tentu malem naring ateta. Tapi tandana kita jumpa ras Jesus, lit perubahan. Sakeus yang tadinya seorang pemungut cukai dengan konotasi jelek ninta, nina, "Setengah ertangku," setengah kin nina enda. Ya. "Setengah ertangku kubereken man kalak musil. Janah adi lit kalak pernah kutipu, kugalari empat kali asa si pernah kutipu." Terus terjadi perubahan terhadap Sakeus. Jadi enda me tuhu kita kuakap Moria pe, adi kita jumpa ras Jesus pasti lit perubahan janah malem ateta. Berubah lanai kita bagi si gelgel e. Sakeus ndai berubah dia dari seorang yang menipu, yang memikirkan dunia, enda lang, enggo iserahkenna sebagian ertana, janah enggo nggit ia jujur, lanai ia nggit erban jahat. Iulihkenna nina kai si enggo pernah itipuna. Jadi kita pe Moria kuakap bage enggo berubah kita, lanai kita bagi nande-nande si nai. Adi nande-nande si nai nggit cekurak, nggit emosi, nembeh, tentu kita lanai bage. Kita enggo Moria si berubah, Moria si masa kini. Lanai lit berpikiran negatif tentang temanta, tentang kade-kadenta. Bicara lit si la bagi ukur, ini mungkin untuk mengubahkan saya ateta. Ini mungkin mengajari saya supaya saya lebih bijak ateta. Lit ka persoalan ntah kai cakap kalak si la pas. Oh, mungkin sangana la je ukurna ateta. Lanai e erbahansa kita enggo nembeh, erbahansa e kita enggo merawa. Jadi, enda me kuakap selaku kita Moria tuhu-tuhu siban rusur perjumpanta ras Jesus. Gelah tuhu-tuhu kita banci berubah, kita banci jadi Moria si mehuli, Moria masa depan yang berpikiran positif, janah tuhu-tuhu bagi si nisuraken Jesus. Ketika kita berubah, ketika kita jumpa Jesus, berkat-berkat akan semakin banyak reh ku tengah-tengah jabunta. Enda kap kami sitik si banci ipeseh kami i bas penggejapen kami karaben wari enda, i bas melala kurangna kami mindo maaf, bujur. Gundari mari ka ras sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 381, siendeken kari ayat 1 seh ayat 3. Bujur man bandu pertua kami selaku nyonya rumah, enggo iturikenndu penggejapenndu, gundari enggo seh man banta Sinda Moria, man kam Sinda Moria kami Nande Agit, bage pe kari Nora Nande Alek, turikenndu penggejapenndu. Bujur i bas kesempaten enda, aku pe kuturiken sitik penggejapenku kerna turi-turinta i bas temanta i bas wari sendah, emkap perjumpan ras Jesus mpeturah perubahen. Perjumpan ras Jesus mpeturah perubahen. Adina ikataken perubahen, kuakap setiap jelma pasti menginginken perubahan. Nah, tentuna perubahan si ke arah positif. Nah, ndai enggo panjang lebar ndai ituriken senina Morianta si arah lebe, emkap i jenda ibereken man banta ndai kerna turi-turin Sakeus. Siidah tuhu-tuhu maka Sakeus mengalami perubahan yang 360 derajat. Bage kuakap ia perubahan yang si teridah i bas Sakeus enda. Janah i bas perubahan enda labo berjalan mengalir begitu saja, tidak. Tapi siidah jenda uga usaha Sakeus, uga kerja keras Sakeus, semangatna, enda perlu kal kuakap si contoh sebagai Moria. Momon kita mau berubah dengan cara instan. Enda la kuakap agak susah ya, sebab kerina perubahan pasti ada proses. Jadi bas proses enda perlu kal si contoh Sakeus enda ndai uga kegigihenna, uga perjuangenna untuk berjumpa dengan Yesus. Gundari perlu si bandingkan ku bas dirinta sekalak-sekalak, sampai di mana perjuangan kita untuk bertemu dengan Yesus. Seh i ja metedehna ateta ernin Tuhan Yesus. Banci saja jumpa ateta ras Tuhan Yesus ku gereja kita, ku Moria kita. Labo erkiteken metedeh ateta man Tuhan Yesus. Banci saja mungkin metedeh ateta man temanta. Entah metedeh ateta ngenen rumah si A misalna, entah rumah ja kita pulung. Banci saja mungkin e motivasinta. Adina e kin motivasinta, lenga kerna ketedehen ateta man Tuhan Yesus, tentu kecewa kita, la lit perubahan i bas dirinta. Adina aku secara pribadi ya, si kugejapken kal, adina kin memang ateta mengalami perubahan, ya, mengalami perubahan yang enggak la pe ya secara grafiknya, enggak secara tinggi kal ya langsung, ya, artinya perlahan-lahan. Adina bas aku pribadi, si paling ampuh kal ia kuakap emkapken semakin rendah hati. Itu yang kuakap si penting kal si tanamken i bas pusuh ras peratenta. Adina aku pribadi, enggo kugejapken, adina aku semakin rendah hati, kai pe bage si terjadi, banci aku tenang ngalo-ngalosa. Aminna pe misalna, adina kita bas jabu misalna, entah sora perbulangen pe agak megang ia ngerana man banta, adina la kita rendah hati, tentu mis gara bas pusuhta, mis ada perlawanan dari dalam. Apa-apaan ini mis nge bage bas ukurta. Tapi adina enggo rendah hati yang si menjaga pusuh peratenta, keadaan si uga pa pe banci si alo-alo dengan tenang, dengan lemah lembut. Momon hambatan enda, rintangan enda, labo kap arah dirinta saja ngenca berasal, arah diri kalak si deban pe banci, arah anak-anakta pe banci. Banci kang anak-anakta pe ngerana man banta, ntah agak melawan kita mulih Moria, ngerana anakta, "Lama kali mama ini pulang," nina pe banci nge kita mis emosi. Adina la kita dengan rendah hati. Situhuna adi dengan rendah hati kita menanggapisa, kita bersyukur, ternyata anakku memperhatikan diriku, mengharapkan kehadiranku di rumah. Bage bas pemikirenta adi kita menanggapinya dengan rendah hati. Jadi bage ka pe, i bas setiap dampar, ya. Terlebih bas gundari kita memasuki era TI, teknologi informasi nina. Jadi, setiap tindakan bisa kita curahkan, dan bisa banci ka pe si enden berita-berita, ntah pe hal-hal si terjadi i bas kegeluhen kalak si deban bas arah teknologi si canggih enda. Adina sigejapken memang erkiteken teknologi enda pe banci melala erbahan perubahen i bas dirinta selaku Moria. Adina aku pribadi lebe melala enggo perubahan-perubahan si terjadi bas diriku bas erkiteken teknologi si canggih enda. Si pertama lebe, ilmu pengetahuan, ya, bertambah. Lanai aku perlu buku, lanai kita perlu megi-megi lagu rohani pe teta, lanai kita perlu nukur kaset. Enggo banci e saja si begi-begiken setiap pagi-pagi si putar, enggo malem ateta. Adi nai musti ka lebe situkur, adi gundari enggo mudah. Baca Alkitab pe kita enggo banci, jumpa ras Tuhan banci ras bas handphone nari. Janah si paling hangat kal ia gundari i bas Facebook. Erkiteken Facebook saja pe setuhuna banci kita merasa dongkol. Adina la lit kerendahan hati i bas ukurta. Misalna, kalak si update status, tergejap man banta. Kena siakap kita, je pe banci kita emosi. Anak ini kok petentengan buat-buat status kayak gini, macam dia aja yang suci kali. Bage mis bas ukurta. Adina kita la menanggapi dengan rendah hati. Padahal ndai ia ntah curahan hatinya yang si curahkenna bas Facebook, bas status. Kita kena siakap kita, kita pe emosi. Padahal adina sitanggapi dengan kerendahan hati, banyak perubahan. Mungkin kita bersyukur, adi kena siakap ban banta, mungkin dalam hati kita, "Ih, mantap kal si ban nande si anu e ndai ateta. Aku jadi tertegur, jadi bisa koreksi diri." Bage mis tanggapen si reh i bas pusuhta. Jadi adina kuakap, kita selaku Moria, ya, si pentingna kal si rubah i bas pusuh peratenta emkap semakin rendah hatilah kita i bas kita menjalani kegeluhenta. Makana banci si rubah tingkah laku, banci si rubah pengerana. Lang adi la kita rendah hati, susah kal kuakap merubah tingkah laku, merubah pengerana, susah. Janah si enda pe kerina, tetaplah si pindo gegeh man Tuhan, makana kerinana banci erdalan alu mehuli, banci silakoken kai si isura-suraken Tuhan bas geluhta. Aku pe sibar bage menca nurikenca, bujur. Bujur man bandu si Moria kami nande Agit enggo turikenndu pengejapenndu, gundari man banta Moria si deban, atau khusus enda pindo kami man senina kami Moria nande Alek Kacaribu, turikenndu pengejapenndu, enggo banci mulendu. Bujur, jenda cubaken kami nuriken penggejapen kami i bas temanta perjumpan ras Jesus mpeturah perubahan. Jenda sebagai contoh ibuat emkap Sakeus. Jadi akap kami Sakeus enda merupakan lambang kita manusia. Engkai maka bage ningku, Sakeus enda sekalak si bayak secara kiniliten ia berlebih. Sakeus enda sekalak si gendek. Adi ukuren kita jelma bas manusia, mungkin adi enggo gendek tentu ukurna la normal. Enda berarti ia sekalak si punya kekurangan. Sakeus enda sekalak si perdosa, dahinna la mehuli. Sieteh maka ia sekalak pemungut cukai, si enggo ndai ninta profesi enda sangat la mejile. Sakeus enda sekalak si metedeh atena jumpa ras Tuhan. Jadi, bage kal lengkapna pribadi si lit bas diri Sakeus. Jadi jenda mungkin kita pe banci ka mon-mon lit i bas salah sada sifat Sakeus. I bas keberadaanta si berlimpah, apakah kita lit ketedehen ateta jumpa ras Tuhan? Jadi, mon-mon pertobaten ninta labo banci serta-merta kita bertobat. Tapi mungkin ada proses bagi nina ndai senina Morianta si arah lebe. Lit proses, pertama kita nggit kita membuka dirinta, ise kita. Ih, la kap aku mehuli ateta misalna, i bas kekuranganta, i bas pendahinta si la mehuli. Perban si e, metedeh ateta jumpa ras Tuhan. Jadi, lit bas pusuhta nari ketedehen ate jumpa ras Tuhan erkiteken keberadanta. I bas kiniliten Sakeus enda ndai, amin gia ia sekalak si bayak, tapi tetap lit ketedehen atena jumpa ras Tuhan, karena tetap ia merasa penuh kekurangan. Amin gia sekalak ia penuh kekurangan, ia gendek la merupa ninta lah, tapi la e erbanca ia surut i bas berjuang untuk jumpa ras Tuhan. Jadi akap kami bage ka me kita bas kegeluhenta, i bas keberadanta si ugapa pe, mungkin i bas kinilitenta si luar biasa, jenda bancilah kita si usih Sakeus enda ndai, gua ia bertobat setelah jumpa ras Tuhan, janah la sibar bertobat saja, tapi i bas kiniliten si lit bas ia pe nggit ipersembahkenna man Tuhan. Ipersembahken man Tuhan ertina tentu nggit ia nampati i bas sekelewetna. Janah i bas kekurangenta pe mon-mon, ih, aku la kap bage kalak si nterem, tah mela karyaku, teta enda pe si buang jauh-jauh, mari kita mencari Tuhan, mencari Tuhan bas kegeluhenta. I bas kita jumpa ras Tuhan, jenda tentu lit kuasa si luar biasa si merubah dirinta. Sebab labo banci kita merubah dirinta, tapi i bas kita membuka diri ngaloken Tuhan, i bas kerina kinilitenta si i mata Dibata labo lit si tersembunyi, jenda tentu kuasa Dibata si erdahin pasti kita irubahkenNa. Jadi, adi labo ka kita membuka diri untuk dirubah, kuakap labo banci ka serta-merta kita irubahken. Jadi, ate kami ngatakenca bahwa Sakeus enda pertobatenna setelah jumpa ras Tuhan sangat luar biasa. Nggit ia memberikan setengah dari hartanya, nggit ia mengembalikan kai si enggo itipuna kalak, enda sangat luar biasa. Jadi kita mungkin nggit kita ngaloken keberadaan temanta, i bas mungkin, i bas ia ngelakoken sesuatu bage nina ndai senina Morianta erban status ia, enggo kita megelut, tentu adi enggo kita ngaloken Tuhan, enggo lit perubahan bas dirinta, enda kerina enggo banci teraloken kita. Jadi, i bas perubahan enda hubungenna kurus ras teknologi informasi ndai ningen, tentu adi enggo lit perubahanta erkiteken kita enggo jumpa ras Tuhan, i bas kita erteknologi informasi enda pe tentu kita enggo lebih bijaksana. Jadi labo teknologi enda si salah, tapi gua kita mempergunakan teknologi secara benar. Sebab misalna bage suri lah ninta suri. Contoh si kecil suri, emkap hasil teknologi. Adi sigunaken untuk ersuri, mejile kita banna. Tapi suri enda pe banci kang kuakap siban jadi ncongkil bunga teman. Nangko kita misalna, jadi salah. Jadi enda mia, mari sipergunaken teknologi alu benar. Tentu adi kita enggo ngakui kita enggo jumpa ras Tuhan, i bas kita ngelakoken kegeluhenta, enggo kita banci erdalan bagi si ngena ate Tuhan. Jadi enda pe mari ras-ras kita kuakap siserahken dirinta man kuasa Tuhan, gelahna ia kuasa Dibata erdahin i bas kita, tentu irubahkenna kita jadi bagi si ngena ate Tuhan. Enda pe erpala-pala kita siserahken kegeluhenta, Dibatalah si njayam kegeluhenta kerina. Enda me si banci ituriken kami, bas kurang lebihna kami pe mindo maaf, bujur. Ope lenga si endesken man ndai serta guna ngerangkum bahan PA-ta enda ndai, mari ras kita rende nomor 345 ayat 1 saja. Ope denga si begiken Kata Dibata, mari si pesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas penemani ras pengkawalindu kegeluhen kami seh paksa karaben wari enda. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami man bandu i bas kesehaten si berekenndu man kami. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami man bandu, i bas enggo ka idengkehken kami kerna penggejapen-penggejapen, kerna perjumpan Zakeus ras Yesus. Tuhan, entisik nari pe ibegiken kami ate kami katandu. Kam Bapa si tetap si ngajari kami, gelahna kata si dengkehken kami banci ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Enda me Bapa, toto ras sembah kami, reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina Moria Runggun Jambi, baik kam Moria si i bas gereja enda, bage pe man bandu kerina Moria si ni rumah ngikuti i bas videonta enda. Temanta i bas wari si sendah e mekap, perjumpan ras Jesus peturah perubahen. Pernah i bas sada paksa marenda, jumpa aku ras sekalak jelma. I bas perjumpan e, mbue kami cerita, sharing-sharing baik pengalaman hidup kami sekalak-sekalak. I bas perjumpan e, aku mengalami lit sada perubahan pola pikir. Bage ka pe i bas bacaan kita i bas wari si sendah, i ja arah perjumpan Sakeus ras Jesus mpeturah perubahan man diri Sakeus. Adi ndai si idah i bas ogenta Lukas 19 ayat 1 seh 10, i bas ayat si pemena ndai ngatakenca e mekap, Sakeus enda e mekap kalak si pengalo cuke, ras ia bayak. Sada pertanyaan man banta ialah, engkai maka kalak pemungut cuke mbue kalak si la sor man bana? Engkai maka ibenci kalak kalak si pemungut cuke? Enda perbahan pemungut cuke ianggap sebagai pengkhianat, sebab ia enggo erkerja sama ras kalak penjajah e mekap kalak Romawi. Si peduaken, kalak pemungut cuke enda e mekap sekalak penipu, sebab ia menarik pajak lebih arah seharusna. E maka, tuhu-tuhu kal posisi Zakius enda nterem kalak la sor man bana. Ia mengalami keterasingan sosial. Idauhi kalak ia. I bas situasi si bagenda rupana, aminna pe mbue ndai si idah jenda harta Sakeus, la lit kemalemen ate i bas dirina. E maka i bas kekosongan hatina ndai, begina ka berita bahwa reh Yesus ku kotana. Ras enggo begina, piga-piga kali Yesus enda enggo ngelakoken mujijat. E maka turah ukurna, jumpa atena ras Yesus. I bas perjumpan e pe bagi si baca ndai bas bacanta, mbue kal kendala-kendala si ialamina, la gampang ia untuk jumpa ras Yesus. Dua kendala ndai si bas bacanta e. E me kap si pertama, dari luar. Ise dari luar? E me kap orang-orang yang ada di sekitarna, si leben enggo jumpai Yesus. Bagi ndai si bas ogenta, Sakeus enda kalak si gendek fisikna. E maka adi enggo leben kalak, lanai idahna. Me bage, si peduaken arah segi dari dalam, e me kap dirina, fisiknya yang pendek. I bas kendala enda si idah ndai, ya, Sakeus enda la patah semangat ia. La ia mulih, me banci jadi, enggo me lah, mbue nari tantangenna, la pare jumpa ras Jesus, me bage banci. Ia lang. Tetap ia berusaha i bas, walaupun mbue kendala si ihadapina, tapi tetap ia berusaha, e maka datna cara, gelahna banci kal jumpa ku ras Yesus, kunangkihilah batang ara nina. E maka nangkihina batang ara ndai. I bas si enda si idah bahwa semangat dalam diri Sakeus e luar biasa, luar biasa ia i bas jumpa atena ras Yesus. I bas semangatna e, i bas motivasina e, ieteh Yesus. Sebab Yesus me angkana nge kerina isi pusuhta. E maka dahi Yesus ia i batang ara. "O Sakeus, nusurlah, kesilang ateku i rumahndu," nina. E maka minter Sakeus ndai nusur. Meriah kal ukurna. Respon Sakeus meriah kal ukurna. Ras responna pe, perjumpanna ras Yesus enda erbahan ia jadi berubah, pola pikirna berubah. I ja ndai, sebelum ia jumpa ras Yesus, ia e me kap kalak si perukurenna hanya kepada hal-hal duniawi, uga maka mbue kudat sen atena. Tapi semenjak jumpa ndai ras Yesus si kentisik ndai, berubah ia, perubahanna e me kap akuina, "Ih, dosa kap aku selama enda. Ras kai si kulakoken e, minta ampun ia ras si enggo kubuat harta kalak kuulihken," nina. Perubahan dalam diri Sakeus. I jenda si idah bahwa Sakeus la hanya membuka pintu rumahnya untuk Yesus, tapi pe pintu hatina pe bukana. Sakeus la hanya menerima keberadaan Yesus di dalam rumahnya, tapi ia pe menerima keberadaan Yesus i bas hatina. E maka banci lit perubahan i bas dirina. Adi Sakeus mbarenda, ia bertemu secara langsung ras Yesus. Secara fisik banci sikataken. Adi kita, konteks si gundari, kita la bertemu secara langsung ras Yesus. La banci bertemu secara fisik. E maka uga carana gelah kita banci jumpa ras Yesus? Arah Kata Dibata, Pustaka Si Badia, ikut kita i bas PA Moria, ikut kita i bas PJJ, kebaktian Minggu, arah doa-doa kita, arah e perjumpanta ras Yesus. Adi ndai erlajar kita arah Sakeus enda, maka siidah adina sebelumna Sakeus la peduli man kesusahen kalak si deban, jumpa ras Yesus peduli ia man sesamana. Uga kita, bagi ndai kata pertua, mungkin kita enggo Kristen mulai arah kitik nari, enggo rusur sibegiken Kata Dibata, jumpa kita ras Kata Dibata. Enggo nge lit perubahan i bas dirinta? Atau bagi si gelgel denga nge lalap? Me bage pertanyaanna. Uga nge kita, ntah pe kita tetap lit kendala-kendala, arah je kita erlajar bahwa jumpa ras Yesus enda labo mesuna. Pasti ada kendala, baik dari luar maupun dari dalam diri kita. Uga kita menyerah nge kita terhadap halangan-halangan yang ada, atau bagi Sakeus ndai, berusaha kita ndarami cara gelahna tetap kita banci jumpa ras Yesus. Enda mungkin teguran man banta, gelahna kita banci min enggo kita jumpa ras Yesus, Kata Dibata, lit perubahan man dirinta. Arah si enda ngingetken kita maka, mari, kai motivasita si tuhuna, me bage. Me gundari isiksiki kita. Adi motivasi kita la tuhu, banci kita bagi jelma si nterem ndai. Malah katena Sakeus, "Engkai maka Yesus kesilang ku rumah pendosa?" nina. Ngikut-ngikut saja ngenca kita. Si uga kita, si apai kita. E maka arah bahan PA Morianta i bas wari si sendah, Kata Dibata ngajuk kita gelah benahi motivasi kita. Adina enggo kita jumpa ras Yesus, lit perubahan di dalam diri kita. Setidaknya pola pikir kita berubah. Lanai bagi si gelgel. Adi bagi si gelgel denga, mari coba merenung kita ntisik, kai nge si salah, motivasi apa yang selama ini kita bawa dalam kita berjumpa dengan Yesus. Arah si enda harapen kami man bandu kerina Moria Runggun Jambi enda, gelahna i bas kata enda mpegegehi kita, ngingetken kita, gelahna kita lit perubahan i bas dirinta, i bas kita jumpa ras Yesus. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kata si enggo idengkehken kami. Tuhan, Kam tetap si nampati kami. Gelahna kami kerina Tuhan, banci berubah i bas perjumpan kami arah Kam. Tetap Tuhan si mpegegehi kami kerinana, gelahna ngasup kami ndalanken kataNdu i bas kegeluhen kami. Enda Tuhan, toto ras sembah kami. Reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Bujur, enggo sibegi pengelayasi i bas Deta Serta nari, gundari seh kita nehken persembahenta. Tupung si pepulung persembahenta, sipuji Tuhan, ras kita rende nomor 309 ayat 1 ras 2. Gundari enggo seh kita i bas doa syafaat, mari dage sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kata si enggo ibegiken kami i bas PA kami Moria i bas wari si sendah. Tuhan tetap si pengasup kami, gelah katandu e banci idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kekelengen kami si sakit, e me kap Bapa Bastanta Kaban, bage pe Karo Inge si sangana irawat i rumah sakit. Tuhan, Kam tetap si pengasup kekelengen kami enda. Tuhan tetap si mbereken semangat man bana, Bereken sukacitandu man bana Tuhan, gelahna ia pe banci megegeh i bas menghadapi sakit penakitna. Bage pe Tuhan man tim dokter ras tim medis kerinana, Tuhanlah tetap si ngajarisa, gelahna rah tangan-tangan si merawat si e pe Tuhan banci nambahi pemulihen man kekelengen kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kekelengen kami si sakit ka pe e mekap, Nande Viola Sitepu, Bapa Oke Ginting, Bapa Geral Tarigan, Pertua Bapa Nanda Sembiring, Bapa Sentosa Sinukaban, Diaken Emeritus Nande Suraninta Sitepu, bage pe ras Bapa Kevin Barus. Enda pe Tuhan, Kam ka tetap si mereken semangat man kerina kekelengen kami enda. Tambar si ipanna pe Tuhan, Kam si masu-masusa, gelahna arah tambar si ipanna pe Tuhan, banci nambahi kesehaten man daging kulana, man keluargana pe kerinana Tuhan si merawat ia. Kam tetap si nambah-nambahi sukacita man bana. Tuhan tetap si mereken semangat man kerina keluargana, bage pe Tuhan tetap si mereken pergegeh man keluargana, gelahna Tuhan arah keluarga enda pe banci nambahi kemalemen ate man kekelengen kami enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami ngataken bujur man bandu kerna Pertua Pa Alek Kacaribu si enggo sehat. Enda pe Tuhan, tek kami enda kerina bekas pemerendu. E maka Tuhan, Kam tetap si masu-masu kesehatenna. Tuhan tetap si masu-masu kerina tambar si ipanna Tuhan. Bage pe man keluargana pe Tuhan tetap si masu-masu kesehatenna ka pe. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna Agita Tarigan si berangkat hari Jumat ke Jakarta. Enda pe Tuhan, i bas perdalanenna kari, Kam tetap si nemani ras si engkawalisa, seh ia i Jakarta Tuhan dem alu mejuah-juah. Man keluarga pe kerina Tuhan tetap si mereken ka kesehaten. Terkhusus pe man Agita Tarigan enda pe Tuhan, i bas peberkatna kari, Kam tetap si engkawalisa. Bage pe Tuhan, ertoto kami man Rismawati beru Barus si enggo tes swab Tuhan, i bas nemai hasilna enda pe, Kam si erkuasa Bapa, gelahna hasilna pe kari banci ka hasil negatif. Tek kami Tuhan kerinana e bekas pemerendu. Bage pe Tuhan, i bas PA kami enggo ka ipepulung kami persembahen kami. Kam Tuhan si tetap si masu-masu persembahen enda, gelahna arah persembahen enda pe banci pebelangken beritandu si meriah, si tading i bas kami Tuhan, Kam si ngajarisa, gelahna si tading e pe banci ka nambahi kemulian man gelarndu saja. Ertoto kami terkhusus kerina man Moria Runggun Jambi enda. Tuhan tetap si mereken kesehaten man bana. Tuhan tetap si masu-masu kerina keluargana. Bage pe kerina pendahinna Tuhan tetap si masu-masusa. Endam Tuhan toto ras sembah kami. Reh kami erkelangken anakndu Tuhan Yesus Juru Selamat kami manusia. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage mbelaskenca sekalak-sekalak. O Bapa kami si Surga, gelarNdu ipepadi amin. Rehlah min kerajaanNdu, sehlah peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemindu salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bas percuban, tapi olanlah kami duri si jahat nari. Sebab Kam si kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. PA Morianta i bas berngi enda enggo dung, bujur ninta man Detaser, enggo ka kami bimbingndu, ras bujur ninta man Moria, man senina Morianta kerina, salam sehat bas kami nari Moria, Moria sektor Galatia, bujur ras mejuah-juah.